Tassa. Aap, unnuk manna Illeq Nuummi peqatigiiffiup qajap illuutaanit aallartippoq. Aap, unnuk ilaanni Hans Egedep illuanit toqqaannartumik aallakaatitsiumaarpugut. Tassa unnuk manna ilaatigut sammissagatsigit qaannamik timersuuteqarneq, sungiusartarneq, kajumissutiminnik suleqataasarneq kiisalu Ilulissani qaannat unammersuarnissaannut tunngasut tamakku aamma tikikkumaarpagut. Toqqaannartumik aallakaatitsilluta Illeq aallarteqqaarput, isiginnaarluarisi. Tassa aamma Nuummi maani peqatigiiffiup qajap, maannakkut tassa Nuummi peqatigiiffiup qajap illuutaaniikkatta tassanilu oqaloqatigiliarparput peqatigiiffiup siulittaasua aamma qaanniortartoq, aamma qajartortartoq Pavia Tobiassen. Tikilluarit Illermut. Qujanartumik peqataaniarlutit akuersigavit. Maannakkut maani sulerivisi? Tassa oktobarimi qaanniorlutik aallartittut qaanniortinnikuusakka ima naammassiniaasut pisarneq malillugu ikiorujoorpakka qaanniorterujoorlugit. Maannakkut eqqanniippoq Aaneqqajaq, taanna tikipallariarutsigu. Taanna aamma unammissutissat ilaat? Aap, tassa ilaasortat ilaata qajani ameernikuugamiuk nutarsarniarlugu qisuttai taarsersorlugit una kinngusaarutaavoq, kinngusaqattaarutaa. Tassa taanna unammersuarnissamut akuerisaasussanngorlugu inuttaat suliarinikuuaa. Ima oqaruit, qanoruna, kinngusaqattaarutaasut taava aalajangersimasumik iluseqassagami. Soorlu takuteriarukku uani iluseq qanoq ittuussava soorlu kinngusaqattaarutaassappat qajaq? Tassa una qajaq nalinginnaasuminngaanniit pukkinneruvoq. Tassa taanna allaanerussutigivaa sukkaniumminngaanniit pukkinnerugami. Taakkua imaat, tassami. Iluarnerusaarmata pukkinnerulaarlutik qaannat kinngusaqattaarutit. Taava sukkaniutit portunerusarlutik. Una aamma tasaariarutsigu tassa qisuttai suuppat? Nalinginnaasumik fyrretræ atortarparput taavalu tippiinut qisumanngersumineq asketræ. Tassa taakkua marluunerusarput atortakkagut. Imaat qanoq sannaa aallartikkaanni qapiagassarpassuusarpoq ilaa? Ilaa, tassa tamaat ima sukkinnartuussanngippat suna tamaat qapiarlugulu sioralillugulu pisarparput ilaa. Ukua aallarniutaasarput apummai. Tassa taakku aamma suliangaatsiaqqaartarput. Tassa ima aterpassuupput qajaannaanngitsoq soorlu apummai, masia, teeqqorfik. Aterpassuupput qajaannaannginnami. Aamma ilusaa inuit soqutigisaratsigu qanoq iluseqartoq. Soorlu una eqqarsaatigalugu imarsiutaa imaluunniit sukkaniutaa ima iluseqarpoq. Imaluunniit qanoq sanalluagaasoq. Tassa tamakkua aamma ila qaanniugaangat isiginiartarassigit. Aap, tassa qajaq isumannaatsumik sananiartarparput. Asuli tuaviussamik qilersornerit ila tassami. Pinaveersaarniartarpugut, isumannaatsumik aalajangersorneqassapput, kikianneqassapput ila. Qisuit kikissat aamma kikiarisaqartigit soorlu ila makkua. Tassami. Soorunami isumannaatsumik sananiartarparput qajaq. Aamma sivisuumik piuniassammat. Assersuutigalugu una tikkuagaa una. Aalajangersimasumik taaguuteqassaarmi aasiit ila. Taanna soorlu ikkunniaraanni qanoq iliortoqartartoruna suut atortuusarpat. Allunaasaq aamma qisummik imaattoq kikialiat taamaappa? Ja. Tikkuartorlugit takutilaariarlugit taamanittut. Assersuusiorlutit. Ja, soorlu assersuutigalugu ukua pukkui siullermik sanasarpagut. Uku una ikkutissappat. Taava una qilleqqaartariaqarparput apummaa. Tassa pukkuanik taasarparput una putua. Taava taakkua tamarmik naammassippata ajaavi ukua. Seeqqorfik tullia tassa pukkuanik naammattunngorlugit pilattoriarlugit titartariarlugit tassa ikkuteriarlugit taava allunaasamik qilersortarpagut. Taava ilaatigut aamma kikiattorlugit qisummik. Taava aamma tippi aamma taamatut asserluinnaannik pukkuliortarpagut. Suliarujussuusarpoq. Tiimerpassuit atorneqarsinnaasarput. Naammassinissaata tungaanut. Takusinnaasannik ujaasigaluarama, kikiaasinnaasannik takusaqanngilanga, taamaappoq una, taamaattortaqanngitsoq soorlu ilaa. Akua, aamma kikiak, taava aamma tippit tamarmik ukua. Tippit tamarmik kikiaqarput. Tassa qisunik ilaa kikiaqisuit. Kisianni ukua eqqarsaatigalugit saiminerit kikiat tamakkununnga soqut takusassaqanngillat ilaa. Tassa saiminerit kikiattoqqusaanngillat unammersuarnermut akuerisaassappata. Aamma taakkua atunngisaannarpagut kikissat. Tassa eqqoriarpara qajaq ima qanoruna. Qeratannginniassammat ilaa. Tassami aamma ilaa ukua kikissat manngertornisarlutillu aamma qisunik aserorsaataasinnaapput. Aamma qanga kikiattorneqarneq ajormata. Tassa uagut tammatsaaliuilluta qanga qaanniorisa atorlugu tassa imaat, qaanniortarpugut aamma taama malittarisassanik allaqqavoq. Taava qaanakattuffit aamma malittarisassaaniippoq. Tamakku atorneqassanngitsut kikissat savimerngit. Aamma qujanartuasaat eqqarsaatigalugu qanga qisuit imaasiallaannaq nunatsinni tikisinneqartanngikkallarmata assigiinngitsunik orpikkanik qaanniortarami. Kisianni una isigalugu atortut qisuit tamarmik pisiaasimagunarput. Ja, ja, tassa ullutsinni suut tamaat pisarisarparput. Qisuit suut tamaat qisuerniarfinni Stakkimi. Taavalu taavisinnikkut aamma ilaat piniartarput. Ilaatigut immaqa nammineerlutik aamma piniartoqartarput. Kisianni tassa qissianik atuineq ajorpugut. Sooruna? Ullutsinni pisiniarutta tassa piffissaq ilaa sulisartuuvugut sulinerup kingorna, nammineq missutitsinnik suliaqartartuusugut imaat qissiarsuarnik majussi kaassassuusaarnianngikkutta majussi imaat piffissaqarfigigunanngilarput taamaaliornisarput immaqa annerusumik. Taava soorunami soqutiginnassagaluarpoq arlaatigut qaqugu pilerpoq maani misilineqarsinnaassagaluarpoq. Aamma maaniinnitsinni allanik oqaloqateqalaassagatta kisianni una naggataatigut apeqqutigilaarlara, qanoq qisuttassaanut pissarsiniarniaraangassi, aalajangersimasut qisuit siunniuttarpisigit, tassa oqaatigereernaraluarpat suussappat qisuit? Tassa qisuit nalinginnaasumik fyrretræ, asketræ atornerusarpagut. Taava qujanavissumik aamma ukioq manna imaat qisunnik aningaasaliisoqaratta sanasoq namminersortoq Timmermanden. Tassa taassuma ilaasortat unammisartut akeqanngitsumik qaanniornissaat tamaat ammaannikuuaat. Taava taanna atorluarlugu massakkut ila makkua qaanniarpassuit ingerlappagut. Inuusuttuaqqat aamma eqqarsaatigalugu qaanniornissaat ila akeqanngitsumik qaanniorniaratsi. Tassa Timmermanden ApS sanasoq namminersortoq assorujussuarmik taanna qujassuteqarfigaarput. Pavia, qujanaq aamma oqaloqatigeqqilaarput. Massakkut maaniittut allat oqaloqatigilaassagikkit ornilaariarlugit qaanniortut. Aamma aajuna oqaloqatissarput. Aluu illit oqaloqatigiillatsiaratta oqarputit imaat aamma illit qanoq unammersuilerpat peqataaniarlutit, taamaappa? Ja. Tassani peqataaleruit, sorlerneq ilaassavit? 15 til 17 år. Suni paarrunnernik imaluunniit kanngussaqattaarneq illit sunerusarpit? Paarrunnerukus. Kanngusaarneq nuannarinerussuuaa. Aa, kanngussaqattaarneq. Qanormaa ateqarpit? Pakkutaq. Kiguliaqqutta? Egede. Unaana ataatallu suliarigissi, massakkorpiarpiaq uani sulerivit? Limeqqammerpakka ukoq taava. Taava massakkut mersorpaa imaattussaq. Aamma tassa illit qajassarigakku una qaanniarsaq ataatallu tassa uuttoriarpiuk naammaginerlugu qanoq ippa ilusia? Ajunngilaq, Aatsaat siullermeeratta, uanga aatsaat siullermeerlunga sanavunga. Tassa misilittarutsigu aatsaat paasissuarput qanoq innersoq. Illit ataataavutit, taava aperilaaginnassavakka tassa qaanioqatigiit paniit. Tassa imatut eqqarsassaagut tassa paniinik tapersersoramiuk aamma qaanioqataa aamma ilikkarniassammat. Taamatut eqqarsarlutit paniit peqatigaajuk? Suu. Ja. Massakkut ikiullattaasorujussuuvunga qujanartumik aamma tassami. Immaqa siunissami nammineerumaarpoq aamma qaanniorluta. Illit massakkorpiaq uani sulerivit? Paava ikkunnialerpara, naammassiartuaarpara massakkut. Paava ikkutereerlugu tassa qalipassuara. Paava qanoruna ikkuttaraat nassuialaaruk naatsunnguamik? Taava qeqqa massakkut nassaarivoq. Nassaararlugu aalajangerpoq. Taava mersuunnialerpoq aamma taava massakkut. Nalorsalaartorujussuuvunga aatsaat siullermeerama. Qujanartumik Paaviap ikiullattaagaminga ikiuinnaavippaatigut tassami. Ilinniartippaatigut qanoq qaanniortarnersut qujanartorujussuuvoq. Tullissaa sananissaa erininaqaaq. Ilisimanerullugu qanoq sananissaa nalorsaannginnerulluni sananissaa taanna qilanaarnartorujussuuvoq. Aamma tassami ila sanaatigaluni ilinniaatigaluni aamma taamaalluni aamma ilikkarnartarami. Suu, tassa una qanniaqqaatigivara ilinniarfigisorujussuuara massakkut. Aamma tassa una qajaq sukkaniutissatut sananeqannguatit imaluunniit kinngusaqattaarutitut? Massakkut tassami tamaasa sukkaniutissatullu kinngusaqattaarutissatullu akunnaassarlugu sanavara. Pania aperulaarlara ataata oqarami kinngusaqattaaneq nuannarineruvoq, sooruna taamaappa? Kinngulluni pikkunartarnermi imaluunniit qanoq? Ja. Ilinniarlugu aamma nuannerami. Soorlu makittaqattaaraangavit qaannavik sannaa aamma illit eqqarsaatigisarpiuk imatullu iluseqarmat soorlu makinniarneq artornarneruvoq imaluunniit qanoruna ajornannginneruvoq taamatut aamma illit qaannat takugakkit eqqarsaatigisarpigit taamaattuusut? Ja. Apeqqutigilaarlara qajartortartunut aamma ilissi siuleqarpisi, illit siuleqarpit? Suu, piniartukkunni siuleqarpugut. Ja. Qajartortartunut siuaqarpugut. Suu. Massakkut qajaq naammassiartoq sumut killippisi? Taava naammassiliippoq. Paava ikkuteriarlugu qalipakkunni tassa naammassissoq. Taqqalerlunilu. Qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagassi. Taava massakkut aamma saaqqusiorsimasumiuk oqaloqateqalaassaanga. Taava aajuna eqqatsinniippoq, qanoq ateqarpit? Uanga Johan Uutsa Sikitsimik ateqarpunga. Nassuiarnagit tigulaariaruk arlaat, uku arlaat tiguniarpat. Taanna suna tigugit? Tassa taanna unaaq. Unaaq alertalik. Alertaa aana. Kisianni suli naammassineqanngitsoq qinna isua. Kisianni alertaa taanna isannerit 12 taamatut takissuseqartarpoq. Taavalu aamma una unaartaa aamma taanna inummut uuttugaavoq. Tassa inummut isanneq. Taavalu una. Tassa inummut naleqqussagaq inummut inuttassaanut. Taamatut takissusilertarpaat unaaq. Illit tassa atugassat? Naamik, taanna tamakku tassami naakkiartartut, unamminermi naakkiartartut, unaavata ilaa. Una nammineq sanaava. Uanga ilitsersuutiinnarpakka. Taava una taanna iluseq. Tassa iluseq Tunumi atorneqartoq. Una amilimaariarluni taanna isuani taaneqartarpoq. Isoqutaa aana saaneq. Taanna naalagaasarpoq aamma unaap narlorneranut. Unami qummut saatillugu aallartussaagami taava tuukkaa taamatut atareertarpoq. Una uuma isua naqqata isua tassunga. Aalajangersimasumik aamma qisuusariaqarpa tamakkuliorniaraanni? Tassami qisuk soorlu qaannat qisuttaata assinga kisianni ipai akulikitsunik taamatut unaaliortarput. Sooq akulikitsut? Tassa ninngunerussammat, ninngunerunissaa pillugu. Una igimaa, igimaata una tunnera kipparissuuvoq. Taavalu uunga amilimaarpoq. Uunga issuneruvoq, uungalu sannerulluni aamma. Tassa taanna taaneqartarpoq nakerutaa. Aamma alianaalaarpunga alermut. Ja. Aleq puisip amianik sanaaq. Ja, tassa suumuna amia uani? Tassa taanna ussuup amia alerineqartarpoq. Tassa qangaaniilli atorneqartarami ussuup amia. Tassa aamma tassa ussuup amiani illit nassaarlutit aamma ali ikkussimavat. Tassami taamaappoq kisianni soorlu makkua ussoqanngitsumiittut. Tassa aataarsuup amia aamma atortarpaat alitut. Tassa qangaanut massakkut qallunaatut aalajangersimasut aamma atortarpaat aamma tamakku ajorneq ajorput ilaa. Tassa inangerpai aleq taas qallunaasaq, amerlasoorsuit qallunaasaq, soorlu atussallugu iluarineruaat. Aamma makkua alit soorunami aamma qanga orsertittarpaat. Ja. Imaattoq qanoruna, qerattanginniassammat aamma ilaa aamma taama pisassaasarput. Tassami ameq orsutaraanngikkuni taamanikkut atorsinnaanngilaq. Aamma orsup ninngunerulersitaramiuk aleq aammalu akiuussinnaanera immamut imaq iserneq ajulertarami alertaanut. Tassa soorlu sialissiut taanna orsertaa taamatut pisarpoq. Unaana, unaaq tassa unammisut atugassaat? Tassa unammissutaavoq, unammissutaavoq. Taamaattumik aamma misissoraanni saviminermik ilaqanngilaq ulua minillugu. Ulua savimineruvoq. Kisianni taamanikkut taanna ulua ujaraagallarmat tassa ujaqqamik uloqartarput. Kisianni una taanna savimineq tikiussaammat Kalaallit Nunaannut, ja, arfanniani aamma pisarsimavaat taamanikkut. Taanna ninngunerummat ujaqqamit taanna taarsersimavaa aamma taamaattumik. Puigoriga atimma taatippara, qanormaa ateqarpit? Johan Uutsa Tikitseq. Taava tassa Tunuminngaanneeravit tusaasinnaavara, qanoq oqassuugut illit tamakkua imaat silattorput atorneqartartunumi? Taamanikkut motorit takornartaammata. Tassa ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni. Taamanikkut qajartortut taamaattunik atugartarput. Angumerivakka aamma ilusiit tamaasa qanoq uuttorneqassanersut tamaasa ilanngullugit. Meeraagallaravit tamakkuninnga atortullit, qajartortut imaluunniit atortullit qanippigit? Qanippakka, tassa ilitsoqquppakka, soorlu qaannat tikileraangata atorfiorlugit. Tassa nalunngisakka nunaqqatikka taamani Kuummiuni. Taavalu qanoq sananeqartarnersoq, qanoq taamannak, taamanili kingornutaraara taanna. Tassa taava paanngaanniit. Nuummi peqatigiiffiup qajap illuani sulerujoortut taamaasillutik takusaqarfigereeratsigit maanna kujartilaartussanngorpugut. Tassa Qaqortumi qajartortartut peqatigiiffianni ilaasortat piffissap aamma taamaasinerani qaanniorratileruttorput. Qajaq Qaqortumi ilaasortat qaaniorlutik ulapput tunnguupput. Massakkut sisamaavugut qaaniortut. Massakkut marluinnaat maaniititaqartut. Ilai pisiassaqarlutik maaniinnginnami. Qajap Qaqortup siulittaasua qaaniortunut ilitsersuisuuvoq. Qaaniortut ilaat Aalut qaaniornermik misilittagaqalereersimavoq. Sisamassaa aajuna. Ernermik qajassaa. Siulleq erniinnaq sanaaraq qiaqas. Isumaliveqas, oqaasipiliveqas. Naammassisukassaavoq atornikuuaa Nuummi. Taava malitsigiinnarlugu nukaata qajaa aamma naammassivara sapaatip akunnipajaavani nikingalluta naammassippoq. Taava taakku naammassereermata uanga qajassara ukiut marluk immaqa sanaarpara. Kisianni ikiortigissaarluni ilikkaruminartorujuupput. Qaanioqqaarami naammassimmat qanormita misigaa? Qiavunga. Takorloornikuunnginnakku nammineq qaanniorsinnaanissaq. Taava inuttaa ikeqqaarmat soorunami nuannaarluni qullipinnertaqarpoq. Qaanat unammissutit piniutillu assigiinngissutai Aalup ilisimanerpai. Assigiinngissutai maluginiarnikuunngilakka. Piniartut qajaa kisianni nuannarunartinnerusarpakka. Qaaniortoq Alla 13-inik ukioqarlunili Qajaq Qaqortumi ilaasortanngorpoq, ullumikkut 23-nik ukioqarpoq. Aataat panngarluni qaaniorpoq. Misigisaq allanaqaaq. Ingammik, ja, nalillugu eqqarsarnalaaqaaq kisianni qarusamik pulajartivaasa. Qaaniornermilu atit qaratsamut pulatikkuminaassinnaavoq. Ja, tamarmik immikkut ateqarput kisianni suli uanga qarasamut pulatinngilakka atikkujuit. Taamaammat ajaavit tippilerfii seeqqummi tukernivii. Suli qarasamut pulalluannginnatta tamakku. Sunartaa unammillernarpa? Kusanartumik naammassiniarnissaq. Taanna uanga unammillernarina. Tamarmi. Tamarmi unammillernarpoq. Piffissami atuinangaatsiarami. Naammasserusunnartarlunilu. Kusanartumik. Ja, ilitsersuippaatit. Aappi massakkut siunnersoqattaarpara qanoq aallartissanerluni. Suut atissanerlugit. Usuusassu, ila. Qaqortormiut aamma qaanniorlutik tamassa piareeqatileqaat Nuumminngaanneersullu aasamut tassa qaannat unammersualerpata immaqa unammeqataasussat. Maanna ukiut 1000-it sisamat kingumut qivialaartussanngorpugut. Tassami Qajaq ullumikkut ilisimasarput siuliut nunatsinnut nunassikkamik tassa taanna nassataasa ilagivaat. Qajaq atunnermini piniutitut atorneqarsinnarluni timersuutitut atugaaleriartornikuuvoq. Nunatta Katersugaasiviani inspektøri Hans Lange ilisimasortaliullugu qaannat alakkarterpagut, siullermik qaannat pillugit paasissutissat pisoqarunarsaanik aallarniuteqartipparput. Tassa nassaarineqartoq Qeqertarsuarminngaanneerpoq Qasigiannguit ataatungaani 1980-ikkut ingerlanerani assaanermi nassaartoqarnikuuvoq qaannat ilamernga. Taannalu nalilerneqarnikuuvoq ukiut 4500 missaani pisoqaassusia. Qaannat siulliit tassa oqaluttuat oqalualaat malillugit allaaserineqarnerat aamma aallaavigalugu qajaq pisoqaanerpaat tassa ammaannartuupput qaavatungaani. Taavalu kingusinnerusukkut aatsaat amermik matuneqarlutik. Qaannat nunatsinni atorneqartut sumiiffikkaartumik assigiinngissuteqarput. Avanersuarmiullu qajaat Knud Rasmussenip ilisimasassarsiornermini pisiarisimasaa aallarniutigeriarutsigu. Taanna qajaq Avanersuarminngaanneersoq Knud Rasmussenip angalagami siullerpaamik angerlalerami pisiarisimavaa. Taannalu iluseqarpoq Canadami nunatsinni ikaartut qajaaninngaanniit ilusaa assigalugu. Tassa Canadamiut nunatsinni ikaartut 1860-iminngaanneerput. Taava nassatarisimavaat qajaq Canadami atortakkamik ilusaasa assiga. Taannalu aamma Avanersuarmiut ukiorpassuit qajaq atornikuuaat. Taavalu aatsaat kingusinnerusukkut kitaamiunik attaveqarneq annertusimmat qajartik allanngortissimallugu. Nunatta sineriaani allami aamma qaannat ilusaat assigiinngiiaarput. Tunumiut qajaata ilusaa allaanerulaarpoq. Tassa maninnerugami. Taavalu naleqqussagaalluni imarmut ammaannartumut, maleqartartumullu annertuumik. Taamaattumik ilusaa ukua kujataani taavalu Diskobugtimi qajanut ilusaanik allaanerulaarluni. Tassa takisuujupput, taamaalillutillu aamma maninnerullutik ukua soorlu Diskobugtiminngaanniit qajanut assersuutigissagaanni. Tassa taakkua Diskobugtimilu taavalu aamma kitaa sinnerlugu ilusaat assigiipput. Kisianni allaanerussuteqartarput tassami apeqqutaalluni kangerlummi atorneqassanersoq tatsini imaluunniit imaannarmi ammasumi atorneqassanersoq naleqqussarneqartarlutik. Taakkua malunnarpoq ilusaasa sananeri taavalu aamma takissusai apeqqutaasarlutik sumut atugassatut naleqqussarneqartarlutik. Qajaq ullumikkut timersuutitut aamma atorneqarpoq. Aammalumi peqatigiiffiit Qaannat Kattuffiat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortaalluni. Timersuutitullu atugaaleriartornera inuiaqatigiinni pissutsit allanngoriartornerannut aamma attuumassuteqarpoq. Eqqarsaatigissavarput inuiaqatigiit puisimik piniarneq tassa qajaq atorlugu, annertuumik tassa sumiikkaluaruttaluunniit Avanersuarmiikkutta, Kitaaniikkutta, Tunumilu taakkua annertuumik atorneqarnikuupput, kisianni angallatit nutaat atulerneratigut, qajallu annikinnerusumik atulerneratigut, taavalu aamma piniarnermiit aalisarnermik ikaarsaarnermi qajap annikitsumik atorneratigut allanngoriartorlugu taavalu aamma kinguneratigut timersuutitut taanna takussaalerluni. Qajaq pillugu ilisimalikkat assersuutigalugu atuaganngorlugit takusassiarinerisigut qaannioriaaseq tammatsaalineqarpoq. Tassa annertuumik sammineqarnikuuvoq qajaliortarneq, suullu aamma atorneqassanersut, ilaatigut H.C. Petersen annertuumik sammisaqarnikuuvoq, taavalu aamma atuakkiaralugit arlaleriarluni atuakkiorpoq qajaq pillugu. Taamaattumik ilusilersornissaa taavalu suut qisuit atorneqarnissaa. Taakkuupput H.C. Petersen ukiorpassuarni suliaasa sinneri taavalu aamma katersugaasivimmi pigisagut assigiinngitsut arlalissuit takuneqarsinnaapput, misissorneqarlutillu aamma qajaliorniartumik. Tassa qaannat aatsaat takusagut taavalu aamma qaannat ullutsinni takornariat imaluunniit allatigut sukisaarsaatigalugu qajartortut atortagaat ilaatigut plastikkiusarput. Aminnguaq taakkua assigiinngitsut marluk aamma misilinnikuugatit. Taamatut taakku atorneranni assigiinngissut sunaavamita? Ukua immaqa qajarissat soorlu balanceginnarnerujussuupput qajavimminngaanniit. Taavalu soorlu qajaq uku naluttarfimmi atortakkagut kajakpoolimi atortaratsigit taava soorlu silinnerujussuullutik. Johanne, illit qanormi maluginiartarpigit? Uanga plastikkinik taakkununnga ikigaangama allaanajuarami sku annernartut ikiffigalugu naammanngitsoq timimut taavalu qeratasooq. Taava kalaallit qajaanut ikigaanni ingammik uanga qaanniunikuugaminga uima imaattumut timinnut uuttuussamik. Taamaattumik uanga nammineq qajara ikiffigigaangat annernarnani iluarlunilu uannerfaarik tulluartoq. Angerlaammi illit tassa qajartortartuuvutit. Taakkua qaannat assigiinngissutaat illit qanoq maluginiartarpiuk? Assigiinngitsorujussuupput taavalu aamma nammineerlunga qajaqarlunga aamma uanga timinnut tulluuteqqissaartumik takissusaanut tukerumia isserfia tamarmik. Taava soorlu qajarissanut ikigaangatta allaasarami imaat kinngusaarutaappat imaluunniit parrutaappat aamma taakkua allaasarput. Kinngusaarutit aamma soorlu taamatulli uagut qaannatsitut tukerumiaqanngillat soorlu. Tassa tukerumiit ila isikkat aporfiat. Aap, makerialeraangata taakkua ila tukertakkagut. Taamaammat taakkua aamma allaasorujussuupput. Seeqqorfinnut allaat, masiinut allaat, tamarmik allaapput. Aap, tassami ila ukua plastikkit ilui soqaratik. Aap. Taamaaginnartuupput. Aminnguaq illit tassa video takulaajutaa oqaluttuartilaassuatsigit tassa naluttarfimmi qaannamik plastikkimik kinngusaqattaarlutit imaattoq. Video taanna TikTokimut ikkunnikuugat. Aap. Kisianni aamma soorluuna inuppassuarnut takuneqarnikuusoq. Aap. Ja, ullaaq takuakka 26,9 million takuneqarsimavoq. Kakkaak. Aap. Taava ikkukkakka qanoq ilimasuppit? Taama ilimasussimavi? Naa, ukua soorlu TikTok ingerlaterujoortarikku. Taava eqqarsarlunga, nå, okay, det kunne soorlu nuanneruna taamatut asuli. Taava soorlu amerlatsikkiartuaaginnaavillugu, ingerlarsorusaaginnaavilluni. Qaammat kingulleq soorlu 10 million angugamigit soorlu eqqumiilaarluni. Taava massakkut soorlu 26, 27 tungaanukarluni. Ullut tamaviisa ingerlarsorusaaginnaavittoq. Takorluunngikkaluarpara taamatut. Aap. Tassaana una aamma tikikkiartorusullugu ila qaannamut ningiarunnaariartortarneq eqqarsaatigalugu naluttarfik sungiusarnermi ilaasortassinnut aammalumi ilissi atortittarparsi. Taamatut tamanna qanormita iluaqutaatigisarpa? Una ukiut marluk qaangiummat misiginikuugama soorlu ipigajallunga imarmi taava soorlu kummersualerluni ikiorniarsuarlunga. Taava naluttarfimmi una nammineq soorlu qajarissat taakkua putui angisoorujussuullutik soorlu niusariaannaalluni. Taava soorlu nangiarnannginnerulluni misiliisaqattaarnissamut. Taanna iluarisorujussuuara. Taava imarmut kinngusaarialeruma soorlu. Okay, soorlu. Mere soorlu ajunnginnerulluni. Aap. Juaanna, qanoq atugaatigisarpit aamma naluttarfimmi sungiusartitsisarnersi? Soqutigineqartorujussuusarpoq annermik meeqqat, meeqqat aamma misiliiartuinnarlutik aggertarput. Immaqa ilaasa atuaqatitik takusimallugit imaluunniit meeqqerimeeqatitik. Taamaasilluni soorlu siammariartuaartarpoq. Taava ilaasa paasisarpaat namminerminnut tulluartuusoq timersuut imaluunniit tulluanngitsoq. Taava kisianni aamma peqarpoq aallarterlaajaqqagamik tamakkua atualerneqanngitsut aallartikkaangamik kiinnatik masatserpata uippalliisattartut. Taava kisianni imermut iluaquterujussuuvoq sungiusaatitut uanga isumaga malillugu. Toqqissisimasumik meeraq piginnaasaa aallaavigalugit sungiusartinneqarsinnaasarmat. Taamaattumik aamma kissaatiginaraluaqaaq aamma sinerissami naluttarfeqassasoq. Pissutigalugu ulluinnarsiutigisaratsigu sinerissami ingammik aasakkut ilaqutariippassuit angalasarput immaqalu umiatsiarlutik asimukarlutik taavalu imarmut taamarsuaq aamma sungiusimanninnatik. Taamaattumik inooriaatsimut assut iluaqutaarpasippoq naluttarfeqarneq. Tassa ila Kaapi Kiassiniuna torrallagillugu taalliornikuusoq. Sumut saakkui tassa ima qajakorfissaqarnanilu. Nalunngilarput imaanut isikkaanni ulorianarsinnaavoq. Taamatut nangialinnginnissaq eqqarsaatigalugu eqqarsartaatsikkut qanormita sungiunniagassaasarpa angerla? Ja, tassa aamma sungiunniagassaasarpoq soorlu assersuutigalugu uanga misileeqqaarama ippassaaninnguaq eqqaavara, nangiarsuarpunga ilumoortumik ajaperfissaqannginnama. Taavalu aamma balancera naniniarsuataarlugu aallaqqaammut. Aamma pingaaruteqarpoq nammineerluni qajarissaq soorlu naammagissallugu. Nammineq aamma qajaqanngikkaanni allaasaramik ikiffigalugit allat qajaanut. Taamaalilluni aamma qaannap sannaa apeqqutaalluni naqqa toqqissuunersoq imaluunniit uaanersoq. Tamakku aamma apeqqutaasarami, qaannap sannaa apeqqutaalluni. Taamaalilluni aamma eqqarsartaatsimut, timimut, tamarmik ataqatigiikkamik balance eqqarsaatigalugu. Napaniarneq eqqarsaatigalugu. Aminnguit eqqaatsiartut kingullutik taanna makeqqinniarnerit ajornartorsiutigilaarsimallugu. Taamatut misigisaqarnikuulluni qanoq eqqarsartaatsikkut suliassaatigiva? Uanga tassani makinneq ajulerama ipiannguisallu. Anersaaqatariarluni kinngoqqilluni, anersaaqatariarluni kinngoqqilluni. Soorlu naggataatigut panikkerujussuarluni niuniarsaraluni. Taavalu soorlu qajavimmi taanna attuumagami, soorlu qaannap paava ila sukangilluni. Taanna niuniarsuarlunga sukataarlunga. Taava tassanngaanniit ukioq ataaseq qajamik ikeqqinngilanga imaarmut soorlu nangiaralugu. Taava soorlu ikiguma qanorluunniit toqulerpunga taama eqqarsarnerluni. Kisianni qaangerpara. Tassa siornami Ilulissani qaannat unammersuarmata peqataasut akunnganniittunut atit nuillattaavoq. Aa. Tassunga killikkiartorneq qassit sivisuisimava? Imaattoq uanga isumaga malillugu soorlu sukkalaartorujussuuvoq massakkut aamma soorlu sungiusaannaavikkama una angorusussuarlugu normu etsinngorusillunga. Kisianni angerlakka angujuminaannermik. Angusallarumaarpakka. Taanna naluttarfik taanna taamatut atortarparsi, sungiussititsiniarnermi, qanoq soorlu meeraannaanngitsut aammalu inersimasut aamma misilisinnaammata qanoq soqutigineqartigisarpa? Taakkua inersimasut taamarsuaq, meeqqatulli amerlatigisut takkunniajorput kisianni peqallattaartarpoq. Ukua qitornami imaluunniit ilaquttami meerartaat immaqa aggertut taava taamaasillutik aamma inersimasortai amerliartulaarlutik. Kisianni ukua inersimasut ersivissortut aggerpiarniajorput. Kisianni nalunngilara peqarpugut, ilaasortaateqarpugut taava angajoqqaavi imaluunniit anaanaa immaqa immamut ersitulaartorujussuaq. Kisianni tassa piumagaanni taanna qaangerniarneqarsinnaavoq, piumassuseqartariaqarami. Taamaattumik uanga aamma nammineerlunga taanna misiginikuuara, taanna aminnguup misiginikuusaa, naa ikigaanni tassa ajunaalerpungami qulequtanilluni. Aap. Aap. Taava kisianni imminut piumaffigisariaqarpoq taanna qaangerniaraanni. Taavalu tatigisaq imaluunniit imminut tatiginissaq taanna pingaarnerpaajulluni kisianni qaangigassaavoq sanarfillugu. Tassa ilaa taamatut makissinnaanngorneq, makittaqarnermut taasannguatsiarparsi. Angerlaq, taassuma aqqutaani illit nammineq aqqusaareernikuullugu soorlu taamatut misiliisalerlaa qanoq ilissi soorlu oqaluutilaarlugilluunniit qanoq ikiorsinnaatigisarpisigit? Aap, soorlu uanga pingaartittarpara nassuiaaqqissaarnissara. Taavalu aamma paasinartunik una nutaaq ilinniartitarput oqaluttuutissallugu. Taava aamma misilittakkat aallaavigalugit attaveqatigiinneq taanna nutaamut nangiannginnissaq imaluunniit aperilaarlugu qanoq ippa massakkut issianinni qaannap iluani. Oqaluttuutilaarlugu qanoq iliorsinnaaneranik. Taamaammat soorlu oqaluunnissaa kisimi soorlu pingaartittarpara. Soorunalimi aamma allanik qanoq oqaluttuunneqarsinnaavoq kisianni soorlu uanga nammineerlunga misilittakkakka aallaavigalugit imaat. Nangiannginnissaa angorusuttaqaara taava aamma oqaluttuullugu uanga ilittulli aamma aallaqqaammulli innikuuvunga nangialaarlunga taava nangiarunnaarnikuuvunga massakkut. Misilittaqattaarukku sungiukkiartulissavat. Assigiinngitsunik soorlu oqaluttuutilaartarlugit. Nangiarnera nangiarpat puigortinniarsarilaarlugu, allamut saatinniarsarilaarlugu. Orfaalaartarpugut kisianni aamma nassaarigaangatsigu balance orfaajunnaartarpugut. Taava nuannisaqatigalugu pingaartittorujussuusarpara uanga nuannisaqatiginissaa. Nuannisarnerup sorpassuit puigortittaramigit, nangiarnerit, annilaanganerit assigiinngitsut taamaammat oqaluttuulluarnissaa attaveqatigalugu pingaartittarpara. Aa. Tassa ila aamma immap pissusaa ila allanngorartoq. Qatsunganarsiortarpoq oqillarissuaq. Qalluarpaluleriasaartarpoq. Qaannap pissusaa allanngorsinnaalluni. Tamakku allanngornerit sungiunniarnerat qanoq pisisutigisarpa? Assersuutigalugu uanga mallertumik aamma qajartortarpunga aamma qatsungasumik. Allaanerujussuuvoq soorlu maani Nuummi Sarfaq aajunaralaaq, avalakkutta Sarfartoq. Kisianni Ilulissani najugaqarnerma ilaanni taamatulli maani inngilaq. Taamanikkut taavalu soorlu qatsungasorujussuusarluni. Taamaalilluni assigiinngissutsit taakku aamma oqaluttuarisarnissaat soorlu nutaanut. Soorlu maani Nuummi mallertumi sungiusimavarput aamma Sarfartumi. Taavalu aamma umiatsiarpassuit ugguuna saneqquaannaavittut. Taamaalilluni Sarfap qaavatigut umiatsiaq malliinik aamma ingerlaarparrulluta, sungiusarluta. Taava oqaluttuullugit avalattalernikut taakku aamma pisarpagut. Taava soorlu Ilulissanut pigaangata qatsunganersuaq. Taakkua assigiinngissutaat aamma ilisimavagut taavalu aamma soorlu unammersuaraangata qaannamik oqaluttuuttarpagut. Ullumikkut imaappoq, taava imaassinnaavoq. Qanoruna. Oqaluttuuttarlugit nutaat pingaaruteqartarpoq aamma. Iluaqutigisarpaat aamma namminneq nutaatut. Nå, imatut oqaravit una sillimaffigivara. Iluaqutigivara. Taamatut. Soqutiginangaarami. Qajaq aamma qajaannaanngilaq aamma saaqqusersorlusi unammisarpusi. Taanna aamma tikilaartussaavarput. Tassa qaannap oqaluttuassartaa sammereeratsigu qaannap kattuffiata Unaaq oqaluttuassartaalu pillugit aallakaatitassiarititaa maanna takusaqarfigilaassavarput. Uanga Juaamik ateqarpunga. Ukioq mannalu 70-ileeqqammerpunga. Taava una Unaaq. Tassa qanga kalaallit piniutaasa pingaarnersaat. Tassa eqqaasagaanni orsoq. Taava taanna saaqqutit taakkua pingaarnersaraat taanna puisinut atukkajuppaat. Taavalu qanoq sananeqartarnersoq. Tassani taakkartulaassavara. Unaaq sananera aallartissagaanni uanngaanniit saviffianinngaanniit aallartittarpoq. Taavalu tamaat ilusaa tigullugu ilusilerneqartarpoq. Aana aminnerusoq, aana silinnerusoq, aamma aana aminnerusoq. Uunga atitunerusarami taanna nakerutaa. Aana nakerutaanik taasagaat. Una isua ulamertuuvoq, ammalertumik taanna iluseqartarpoq. Taavalu norserfia una. Taanna saalimaartumik uunga takinerusoq, uunga saannerusoq, saalimaartumik tassunga sanasarpaat. Una igimaq ulamertuuvoq ammut ulamernera annikilliartortoq igimap. Kisianni toqqavia silinnerulluni. Takissusia aamma uuttorneqartarpoq. Taassuma takissutsip tuukkap ilummut pulanissaa aalajangertarpaa. Taava orsoq akimorlugu aatsaat tuukkartaa katattarami. Piniakkat anginerit orsui issunerusaramik taamaattumik taamatut takissusilerneqartarpoq taanna igimaq. Taava isuaniittarpoq una saaneq. Aatsaat taanna kingulliullugu ikkunneqartarpoq. Saaniuvoq. Uani isuanut, aana isua. Isuanut ikkunneqartarpoq. Taamaalilluta qaannap saaqqutaanik paasisaqarpugut. Maani pulaartoraagut angajoqqaajusut Siiva Clammer aamma Sikkerninnguaq Kortsen ernerallu qajartortartoq Taani Clammer. Tamassa tikilluaritsi. Tassa taava paasivarput Taani qajartortartusutit illit unammisartut aamma. Taava angajoqqaajusi tapersersoraat. Taava aallarniutigalugu ilissi angajoqqaajussi imaat tassa meeqqassinnik, tassami ila tapersersuisuugassi. Tassa taakku mikisuullutillu qajartortalersimapput. Tassa qanga aallartippa meeqqasi? Kia akeqqaarsimappaa? Taani ataatsimut ukioqarluni qajamut ikeqqaarpoq misiliilluni. Taava taassuma kingorna aatsaat sungiusartalerpoq. Sisamanik ukioqarluni, ukiunik ammatsikkamik, taava sungiusartalerpoq. Sisamanik ukioqarluni, 2022, 20. Taani illit oqalukkusunnguatsiaruk aalaterisoq takusinnaavara. Illit qassinik ukioqalerlutit qajartortalerpit? Fire. Aamma oqarfigaanga arfinilinnik imaluunniit arfineq-marlunnik medaljeqartutit. Qassinik medaljeqarpit? Seks. Arfinillit. Suminngaanniit pissarsiatit taakkua? Unammigaangavit? Qajartorlunga. Aa, tassa taakkua sumi qajartorlutit pissarsiarigakkit? Nuummi Ilulissanilu. Tassa taava taakku medaljit nummer etinngoraangavit, toonngoraangavit, trenngoraangavit, taamaappa? Nummer qassinngoraangavit? Etsiinnaavissuit. Aa, etsiinnaavissuit. Kakkaak pikkorissimanikasiaq. Unammisartakkatit qanoq qaangertigisarpigit? Immaqa 3 meteri. Aa. Aamma soorlu qajartoraangavit talitit nukeqartut malugisarpigit? Ja. Taava. Aamma timiga. Susartoq? Imannak aalatillugu. Ja. Taava ila unammisartut sungiusartaramik, massakkut sungiusartarpit? Ja. Sumi? Naluttarfimmi. Sulerisarpit? Friller. Ima sungiusaraangatta kaajallaaqattaartarpugut Frillerimi, kissartumiittarpugut. Kakkaak illit taava qanoq ukiukitsiaat aallartiaarsimasut qajartortarlutit, qanoq alliguit pikkoritsigissavit? Tassa taanna pikkorinnissaa aamma ataataata tunngavilertussaammagu aamma tunngavilissagunarparsi naluttarfimmi sungiusaraangat, sianigalugu aamma immaqa tapersersorlugu ilitsersorlugu. Taama naluttarfimmiikkaangat Ernest taamatut ataata ileqqoqarfigisarpiuk? Tassa iluamik pinissaa nassuiaattarparput. Taava soorlu kaammattuilluta soorlu. Soorlu sungiusarluarsimagaangat soorlu kaammattorluarlugu taavalu pikkorinneqarlugu taamatut. Tassami ila inuunermi unammisartakkat tunngavilerneqartarami. Meeraq oqaluulluarneqartoq. Suu, tassa. Illit taamatut aamma siunertaqarfigisarpiuk? Tassa oqaluulluartarparput aamma sungiusanngikkaluartoq qanoq iliorluni pitsaanerunersoq taamatut tassami siunnersorluarlugu. Tassa aamma tusaasinnaavara, taanna arfinilinnik medaljeqarsimappat. Tassa taava unammillaqqissukkasiusimassagami. Suu. Takusinnaasarsimassavarsi unammeqataalluni aamma ajugaasoq. Taama angusaqaraangat qanoq misiginartarpa? Misigissuseq nassuiarneqarsinnaanngilaq, immaqa nuannaaqataarujussuarluta illersoorujussuartaratta. suaartarluta. Taava apuukkaangat apuuffissaminut tapersersorujussuarnikuullugu imaluunniit tapersersorujussuarlugu suaartaatiinnaq ornittarparput malillugu. Tassa. Ataata aamma taamaasioqqissaartarpit? Assigiimmik nuliallu ilitsersortarpisiuk? Tassa aamma piareersaqqaartarami soorlu. Unammilivippata sissamut ammukaassoqqaalaarlunga, qajaa piareerlugu taamatut. Taava kisianni piareerpat taava ilaannikkut uagunngikkaluartoq, qanormi paarsisoqartarami. Taava tassa ataani qanoq eqqaani qanoq tassa nillia suaartaattarpugut tassa. Ja. Ingerlalluaqqullugu. Ja, unammersuartoqarama immaqa iggiarutinngittarpisi? Tassa immaqa naammassigaangata angajoqqaarput anaanarpassuulluta makkortagut qasilittuinnaasarput meerartagut unammisimatillugit suaartarsuarluta illersuisaratta. Ja. Massakkut taava piffissaq taamaalilluni aasamut aamma unammersuaqataassavit taali? Ja. Taava massakkut taamaasinnaavoq piffissaq qanoq sungiusarnerasumik killippa ataata? Tassa ajunngitsumik ingerlavoq, taava tullinnguuppoq silami sungiusartalernissaa qajamik. Massakkut naluttarfimmi sungiusartarami. Taava sila kiatsiimeeriarpat immami sungiusartalissaaq. Taavalu aamma imaattoq allunaariarneq aamma aalluteqqilissavaa. Suu. Tassa taava angajoqqaat meeqqassi qajartortarnera pillugu oqaloqatigiinnaagassi aamma illit taanna qujanaq. Aasamut iluatsitsilluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Qujan. Una pulaarassi. Qujan. Taava tassa avannarpartissaagut, kajumissuseq aallaavigalugu peqatigiiffimmik ingerlatsineq Qajaq Sisimiuni siulittaasup misilittagaqarfigilluarpaa. Qajaq Sisimiut siulittaasua pisarnermisut qaanniorpoq. Qajartunnut qimanikuunngisaannarpara ukiuni 30-nngulersuni. Ukiuni taakkunani Jakob Peter Enoksenip qaannat qassit sananerlugit kisikkunnaarsimavai maannalu qitornaminut qaanniorpoq. Aamma nuannersorigamiuk meeqqat angajoqqaat soqutigisaanni soqutiginnilertut, kajumitsillugit, qanoq iminneqartilluni aamma sanaassisinnaaneq kajumissutsimik nammineq suliaagaluartoq nuannarisarpara taamatut sanarujoorlugu. Qajartorneq, qaanniorneq allarpassuillu piumassuseq kajumissuserlu aallaavigalugit peqatigiiffimmi ingerlanneqarput. Taamatut piumassusermik tunineqarnermi tammatsaaliuineq ilanngukkaangat qajartornikkut ilaquttutut isigilersimasat taakkua initunerpaasarput taamaasillutik sulerusussutsimik peqartitsisuupput ukiut kaajallallugu. Coronaqarnerata nalaani peqatigiiffiup ilaasortai ikilisimapput, allaat siorna qaannat unammersuarnerannut sisamaannaat Qajaq Sisimiuni peqataapput, maannakkullu ilaasortat qulit sinneqalaaginnarput. Siulersuisuisali kajumissusertik attatiinnarpaat. Kajumissutsimik sulineq ukiuni kingullerni inuttassaqarniarnera pitsanngoriartorpoq. Taannalu nuannarutigisorujussuara, suleqatigisartakkakka nikerarput ukiumiit ukiumut. Kisianni aamma ilaqarput suleqatigisimasakka ukiorpassuarni. Kajumillutillu sulisartut suleriusia aamma siuariartorfiugami massakkut. Suleriusissanik periusissianik nutarterineq ingerlatillugu nutaanik takkuttoqartuaannarnera nuannerpoq. Jaaku Peter 11-nik ukioqarluni 1994-imi peqatigiiffimmut ilaasortanngorpoq. 90-ikkullu qiteqqusimalereersut peqatigiiffiup meerartai peqatigiiffilerinermut soqutiginnilersinniarneqarsimapput. Imatut taallugu qajaaqqat. Tassa meeqqat katersuiniarnermi aamma ikiunnikuupput peqatigiiffeeraliorlutik immikkoortortaaralerlutik taava aningaasanniarneq oqinnerusumik ingerlasinnaanera suleqataaffiginikuuara. Qallunaaq Ussuu Amia. Taamanikkulli soqutigisutut maluginikuuara pisariaqartinneqarneq Taamatut tunniussisinnaanerlu nuannarilerlugit. Qaanniorneq, atortuinik sanaartorneq, siulersueqataaneq, sungiusaaneq allarpassuillu Jaaku Piitamut susassaaleqiffiunngillat. Qajap iluani ineriartuutissat amerlagamik sanguffissat ingerlavigisarnikuuakka arlalitsigut. Eqaarsaartarfinni sungiusarnerit, peqatigiiffimmi siulersuinikkut ingerlaasissamik periusissiornerit tamakku ingerlaterujoortarpakka ukioq kaajallallugu. Aasaru qaannat unammersualerpata qajaq Sisimiuniit qulit missaaniillutik unammiartorniarput, siunissamilu peqatigiiffittut ingerlajuaannarusukkamik ilaasortamik amerlaneruleqqinnissaat sulissutigiuarpaat. Ukiut marluk kingulliit kajumissutsimi suliaqaqatigisakka peqatiginerani qaannanik arfineq-marlunnik pilersitseqqammerpugut, taamaasilluta ilaasortaqaleriartoqqinnissarput sulissutigaarput. Imaallaat Navittumut alianaarluta takulaarpugut. Paavi, illit tassa ukiorpaaluit aamma nammineq piumassutsimik suliniarneq peqataaffigivat. Taamatut kajumissutsimik suliniarnerup sunami taavaana nuannersorigaa? Tassa kajumissutsimik suliaqarnermi nuannersorpassuaqarpoq. Soorlu assersuutigisinnaavara ila qaanniortitsigaangama. Taava taakkua qaanniortut angusaqaraangamik. Taava qajap ilusinikkiartornerat aallaavigalugu aamma suli nuannersiartortarami. Soorlu taakkualuunniit nuannaarlutik tulluusimaarlutik takutitsisarnerat taanna tassami. Nuannequtinik ilaavoq. Taavalu soorlu sungiusarnermi arlaannik nuannersumik ima pissarsiaqarsimallutik imaat meeqqat, inuusuttut, inersimasut, tamarmik nuannaarnerat takuneqarsinnaasarami arlaannik ilikkagaqarsimallutik imaluunniit. Taavalu ila meeqqat sungiusartarnikuusimasut immaqa inuusuttunngorlutik, illoqarfimmi ilassiorlutik ila sorpassuarnik eqqaasassarpassuaqarnaraluarpoq. Aa. Aamma maluginiartarsimassavarput sungiusartakkavit piginnaasamik qaffakkiartornerat taama malugisinnaallugu, takusinnaallugu immaqa aamma qamuuna pissarseqataasutut misiginartarsimasinnaavoq. Ilaanarujussuaq, soorlu assersuutigalugu inuusuttuaqqat 14, 13 missaat ukiullit soorlu anorlersuummik avalaqatigisalerakkit oqaluuteqqissaariarlugit ila aatsaat misiliisut anorlersumik qaqigaangamik taava imaat ataatsimuuleraangamik imminut oqaluttuaqattaat isigalugit ila immaqa pissangasimallutik, kingusoorsimallutik arlaannik ima nuannersumik illaqattaarlutik pissangasimallutik ila tamakkua takutikkaangamikkit aniguisimaarlutik ima ajugaasimaarlutik immaqa ila taakkua aamma nuannersut assut ima nuannequtaasarput aamma. Aa. Juaana, tassa taamatut nammineq piumassutsimik suliniaqataasut soorlu taamatut peqatigiiffik timersuutissani qanormita pingaaruteqartigisarpat? Tassa taakkua pingaarutaa unaavoq. Kajumissutsimik suliniartut peqanngippata taava aamma peqatigiiffimmi suliniarneq imaluunniit peqatigiiffik ingerlasinnaassanngimmat. Aamma pingaaruteqarusuppunga kajumissutsimik avaani sulissanngitsigigaluaruni ajunngitsumik suliniartunut kaammattussasut illormuunngitsoq. Una nukillaarsaataasarami soorlu ajunngitsussasut anguniarlugu sulikasattut immaqa taava sinaatungaaninngaanniit arlaat oqarsinnaasarput ingammik inuit attaveqaatigisartagaatigut takussaasarami ilissi imaappusi maannakkut taamani imaannikuupput. Ila massakkumiippugut taava aamma siunissaq pillugu ingerlatitseqqiinissarlu suliniutaappat taava tassa taannaagami pingaartitassaq killormuunngitsoq. Pisut pereerput ajunngilaq. Taava aamma ineriartorneq piujuaannarpoq. Aamma taamaappoq unammersuarnermi assersuutigalugu qaannat ilusaa imaluunniit taqqai eqqaaginnarukkit. Imaassinnaavoq siunissami allunaasanngortut, imaassinnaavoq allatut unammersuarneq ilusilersorneqarsinnaassasoq, massakkut taamaakkallarluni. Taava soorlu ineriartornermut aamma tapertaasinnaasunik ammasuunissaq suliniartunillu kaammattuinissaq, nukissaqartitsiuarnissaq pisortaninngaanniillu minnerunngitsumik aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Assersuutigalugu ullumikkut timersortarfissuarmut iseruit Assorsuinnarlugu sinerissami timersortarfik. Timersortarfimmut iseruit takorluulaariaruk suna takoqqaassaviuk immaqa. Imaassinnaavoq måli takugitit. Imaassinnaavoq basketballimik ikisiniartarfiit takugitit. Imaassinnaavoq badmintonerluni nitsit, volleyballerlunilu nitsit taakku takugitit. Ila taakkua avataaninngaanniit aaneqartut timersuutit atortorissaarutaat nalinginnaalluinnartarput. Taava kisianni aamma kissaatiginartuuvoq una siunissami pisortat aningaasalersugaanni, tamat ornittagaanni aamma inuiattut timersuutigisatta, timersuutigilersimasatta eqqunneqarnissaa aamma illup iluanut. Minnerunngitsumillu atuartitsissutaasinnaappat aftenskolemi imaluunniit meeqqat sumininnguamik ilikkartinneqarsinnaappata, annertunerusumik eqqukkusunnartorujussuuvoq ulluinnarsiutinngortillugu pissutigalugu maannamut takusarparput inuunermi allannguititsisorujussuusinnaasarami imminut pilersorsinnaanermut, imaluunniit aamma massakkut suli Avanersuarmiut imaluunniit avannarpasinnerusut Tunumiittullu piniutigisarpaat. Soorlu tassunga apuutinngikkaluarluta periarfissanik peqarusuppugut taama. Angerluk Unaana, nammineq piumassutsimik suliniarneq eqqarsaatigalugu eqqaatsiareerparput unammisartuuvutit, unammeqataasarputit. Taamatut soorlu unammisartuulluni, soorlu nammineq piumassutsimik suliniartut ilissi sutigut unammisartut iluaqutigisarpisigit? Pinngitsoorsinnaanngilagut. Taakkua aamma uanga nammineerlunga eqqarsaatigisarpara aallaqqaammulli aallartinninni. Aamma taakkua nammineerlutik suliniartut aqqutigalugit uanga ilinniartinneqarpunga. Taava aamma taakkua aqqutigalugit uanga ilinniartitsissaanga. Taamatut soorlu eqqarsaatigalugu periuseq pinngitsoorsinnaanngilagut ullutsinni. Annertoorujorujussuarmik taakkua kivitseqataasarput inuiaqatigiinni piumassutsiminnik suliaqartut. Taamaammat aamma taakku isigineqarnissaat Juaannatulli pisortat aamma eqqarsaatigalugit aamma eqqarsaatigikkaluarlugillu kisianni soorlu pingaaruteqartorujussuupput kikkunnit tamanik soorlu immikkuullarilluinnarami uagut timersuut aallutarput immami. Soorlu qajaq aamma tammatsaaliinera eqqarsaatigalugu. Taamaalilluni aamma oqaluttuartarnitsigut, ingerlatitseqqiinitsigut, aamma nammineerluta uagut kinguaagut, ila ilaqutariikkaartuuvugut, aamma uagut ingerlateqqinnikuuarput. Aamma nammineerlutik soorlu oqaluttuuttarpagut minnerusumik annerusumilluunniit. Nammineerluta uagut piumassuseqanngikkutta aamma allat piumassuseqarnavianngillat. Taamatut aamma killormuugaanni. Allat aamma piumassuseqarpata aamma allat piumassuseqalissapput. Taava ikioqatigiinni pingaaruteqartorujussuusoq. Assersuutigalugu uanga takkussinnaanngikkuma taajugusarpunga immaqa taakku takkutissapput, misiginteqarpugut taakku takkutissapput, uani uku takkutissapput saaffigiinnassavatit. Pinngitsoorsinnaanngilagut aamma soorlu maani nukittuffigivaat soorlu Paaviakkut ukiorpassuit aallussisut. Taamaalilluni aamma allat takkussuuttut nutaat. Aamma qujaruttarpugut angajoqqaaqatigut. Taamaalilluni tassa ikioqatigiit nukittuunngortittarparput soorlu assersuutigalugu qaannani aqqussineq, majuussineq atoreerpata. Paatinik meeqqat puttaqutaat. Sorpassuusaramik atortakkagut soorlu sialussiuteqarliit kamippaat. Taamaalilluni akuilitsalluunniit eqqarsaatigiinnarlugit. Annertuunngortarami aamma piffissaq sukkasuumik ingerlalertarluni. Taamaalilluni piffissartornartorujussuusarpoq. Sapinngisamik taakkua atorluarniartarpagut attaveqatigiinnitsigut. Paavia, aallakaatitap aallartinnerani takuarput qaanniortitsigutit. Qaanniortut takanani illuutissinnut qujamasuttuppilussuupput ikiullattaagakkit, tassa tunniussisarputit taamatut ilaasortassinnut imaluunniit suleqatissinnut. Taava illit illuatungaanut taamatut soorlu tunniussisoqarsimagaangavit illit inuk pissarsiat sunaasarpamita? Tassa uanga nuannaarutiginerpaasarpara qaanniortitsigamik, ila ilitsersuisarpunga qaanniortitsinarneq ajorpunga, kisianni aamma qaannap atii tamaasa ilinniartittarpakka, ila. Soorlu assersuutigalugu qajap apummai, ajaavi, pukkui, soorlu tamakkua tamaasa eqqaamatinnissaat pingaartillugu. Piffissap ingerlanerani aperivoq una qanoq ateqarpa. Taava nassuiaakkukku unnuk ingerlanerani una aamma qanoq ateqarpa. Ila eqqaasereerniaqqilaartarlugit taama, taamaalilluni ilikkapallattarmakkit. Taava taamatut ilikkalertoraangata. Ja. Uannut nuannersorujussuusarpoq qamuuna taavalu imaat siunissamut uagut taakkua taartigisussaagamik ila. Tassa taakkuami ingerlatitseqqittussat uagut pisinnaanera naakasillaarput qaqugupinerpoq. Tassa taamaalilluni qaanniortitsinerit tamakkua aamma imaat taputartuuttarput, nuannersut ila. Isumalluarnartut. Tassa qaannat unammersuarnerat qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppilussinni aallartilerpoq. Angerlaq. Soorlu taama naapikkaangassaq aamma alianaarrattoqalaartartoq. Ilaanarujussuaq. Aamma qilanaartuaannarpugut soorlu ukiut tamaasa peqataarusuttartuusugut. Taava oqartarpugut soorlu ilaqutariinnarujussuit naapilerpugut taamaalilluta tassa. Aamma immitsinnut kaammattoqatigiinneq. Soorlu Messengerikkut imaluunniit Facebookikkut imaluunniit sianilaarluta. Immitsinnut kaammattoqatigiittarpugut, suna sanngiiffigivarput, suna nukittuffigivarput. Taava avitseqatigiinneq aamma tassuuna pisarparput. Ja. Immaqa aamma alianaarfigiligassasi avaningaatsiarujussuaq najugaqarput. Avanersuarmiut. Tassami peqatigiiffik Qajaq Qaanaaq 2022 pilersinneqartoq. Ilulissani aasamut qaannat unammersualerpata siullerpaamik peqataatissaqartussanngorpoq. Tassa siullerpaamik Qaanaaminngaanniit una peqatigiiffik sinnerlugu inuit tallimat peqataasussanngorput. Arnaq ataaseq angutillu sisamat. Taakku unammersuarneq peqataasussanngorput Ilulissani. Pissanganarpoq siullerpaamik maani Qaanaaminngaanniit ilaatitaarnissarput taamatut sulissutiginikuugatsigu Qaannat Kattuffiat taanna suleqatigalugu aaqqissuussiniarneq taamatut suliaq annertulaarpoq. Taavalu soorunami maani piumassuseqarluta katersuiniaqartarlutalu aningaasaateqarfinnullu unneqartarluta taanna suliaq naammassiartuaalerparput qujanartumik aamma Qaanaarmioqatigut tapersersuimmata. Tassa qilanaarpugut maanngaanniit peqataatissasut taakku aamma qanittukkut immitsinnut attaveqatigiinnerulunnersarput sulissutigissavarput taavalu piareersaatissagut kingulliit aamma malittarisassat tunngasut unammersuarnermi taakku sammisassagut piareersaaneq suliassaq una annertulaarami pissanganarpoq aamma taamatut peqataasarnissarput siullerpaamik. Tassa aasamut atitta allattaaneqartoq Siila aamma alutornarniarpasipput. Juaanneq qaannat unammersuarnera tassa juulip aallartilaarnerani pisussaavoq. Piareersaatit sumummita killippat? Maannakkut piareersaatini killiffii imaapput Qaannat Kattuffiata piareersaatai, avannamukarsinnaanerit, taavalu avannaamiut kujammukarsinnaanerit taakku inissereernikuupput. Taava ukua illoqarfittaani suliassat, peqatigiiffiup Qajaq Ilulissat aaqqissuussassai taakkua aallartisarneqaleruttorput imaasillugit aamma Qajaq Ilulissat nutaanik siulersuisoqaleqqammerpoq. Taava aamma taakkua pisariaqartitaa unaavoq illoqarfimmi kajumissutsimik suliaqartussat tamaasa atorfissaqartissavaat, nukiit tamaasa, imaluunniit nukik tunniunneqarsinnaasoq aaqqissuussinermut pisariaqartissavaat. Pissutigalugu taanna aaqqissuussaq annertusarami ulluni taama amerlatigisuni kajumissutsimik suliaqarluni aamma imaannaannginnami. Taavalu uuma unamminaqutigisaramiuk imaluunniit ajornarnerit ilagisarpaat, umiatsiaararsortut nakkutilliisussat kajumissutsimik aamma taakkua suleqataasut, suliatik aalisartuusimagunik aalisarneq tunukkallarlugu imaluunniit allanik suliffeqarsimagunik suliffitsik tunukkallarlugu feeriarlutik sulinngiffeqarlutik unammisut pillugit. Taamaattumik taassuminnga ikiuuttussaq imaluunniit ikiuuffiusinnaasut tamarmik pisariaqartitsipput nukinnik taakkunannga. Taamaattumik kajumissaarusunnarput pisinnaasut piffissap taassuma iluani ikiuunniarlik, neriuppunga Ilulissarmiut ikiuukkumalluassasut, peqatigiiffimmi qajami ilaasortaanngikkaluarlutik immaqa peqatigiiffimmi allami ilaasortaallutik aamma ikiuukkusussinnaassasut. Qaqugummita peqataasussat taavalu Ilulissani tikeqalissappat taakkua angallannerit inissinnguatsiarmata? Ja. Siulliit juuli 8-ani aallakaassapput ilai unnueriarlutik taava taakkua siullerpaat Ilulissanut tikittussat qulingiluaani Avanersuarmiut. Taava uagut kujasinnerusuminngaanneersut juulip qulingani tikerassagut. Taamaasilluta qulingani juulip qaannani misissuinerit tikiinnavilluta containerit ammartiteriarlugit. Taava aqaguani unammersuarnerit aallartitinniarlugit taanna suli pilersaarutaavoq. Taavalu uuma imaat allaaqutigigamiuk unammersuarneq ukiuni tulleriiginnarni Ilulissani pisussaavoq. Taannalu imatut tunngaveqarpoq, peqatigiiffiit allat periarfissaqarsimanngillat aaqqissuussisinnaallutik, taavalu qajaq Ilulissat kisiartaalluni aaqqissuusseqqikkusunnikuulluni. Taamaattumik pissanganarpoq, neriuutigiinnarpara kissaatingaarpakka qajaq Ilulissat kajumissutsimik suliaqartunik ornigarluarneqassasut minnerunngitsumillu Kommune Avannaa taakkua aamma ikiuulluarumaartut qanoq arlaatigut. Aa. Tassa unammissutsit assigiinngiiaartarput, Angerlaq. Unammissuseq sorlermik illit nuannarinerusarpiuk? Naatsumut takisuumut iligikkaarluni parrunnerit. Taavalu aamma maqittarlugu parrunnerit. Tassa taakkua nuannarinersaasakka. Soormi taavaat nuannequtigigaat taakku? Piginnaaneqarfigakkit taakkua. Aa. Kinngusaarnerminngaanniit, allunaariaqattaarnerminngaanniit, imaluunniit saaqqusersornerminngaanniit. Taakkua uanga assorujussuaq nuannarisarpakka aamma sungiusaleraangatta immami. Tassa taakkua aallussuataartarpakka. Aa. Paavi, illimmi unammeriaatsit sorliimmita nuannarinerusarpigit? Uanga unammeriaaseq pikkoriffigisara tassaavoq maqittarlugu parrunneq. Aa. Tassa taanna nuannarinerpaasarpara. Sinneri aamma nuannaraakka soorunami. Kisianni maqittarlugu parrunnermi nieriarneq ikeriarnerlu taakkua pikkoriffigisarakkit nuannarisarpara. Tassa ila tassani parrussinnarlusi niulernermi kikkut siulliunersut, kikkut tullersortaanersut, tassani aamma allannguuteqariasaartannguatsiarami. Aap, ilaa. Niullaqqinneq ikillaqqinnerlu apeqqutaalluni. Tassa taamaakkami. Taavalu arpassinnaaneq ilaa qasujaatariaqarami arpalaassagaanni aamma qajaq maqillugu ima ilaatigut oqimaallalaarsinnaasarami. Taavalu immaqa assersuutigalugu ima siulliulaarluni uanninngaanniit niuniarsarisi immaqa niuniarnerlu nerulaarsimassaaq simappat taava uanga nioriarlunga ingerlaannaq tassami. Katapallatinneqarsinnaasaramik. Taamaalilluta imaat aamma pissanganartuaannartarpoq maqittarlugu parrunnermi. Aamma niulernermi sumiittunik quajaatit. Tininnganeq, ulinnganeq taanna. Aap, ilaa. Aamma pissanganaqutaasivik. Tassa niuffissarsiorsinnaaneq aamma taanna pikkoriffisariaqarpoq. Imaluunniit tassa takusinnaallugu soorlu sumut nioriassaguma ajunnginnerusoq ilaa. Assersuutigalugu siorna nioriarfissaq quajaatinik sunaaffa ulikkaartoq qaninnersiorlunga niuffigigakku kisianni immaqa ilimagalugu arlaatigut quaassinnaallunga aamma taanna pisoqarpoq. Imaanna avalakkaluarpunga imaat qujanartumik niunnik putukkunnik qanoruna, uneqqatarlunga taava una aaqqissuunga uteriartuaarlunga tassani kingualeraluarlunga kisianni aamma arpalaariarama ingerlalluarlunga kisianni ajorpallaanngilaq. Tassa Angerlip siorna parrunnermi aamma ukiut siuliini ajugaasaqattaartarputit. Ilinnit nukarliunerumaat qanormita angummakkiartortigippat? Soorlu takoreerippput siorna assorujorujussuaq qanillisimavaannga ukiut siuliini eqqarsaatigalugu. Aamma nuannerpoq taamatut unammilluni. Soorlu sungiusarusunnermik annerusumik pilersitsilluni. Taamaalilluni aamma pissanganarpoq aasamut qaannamik unammersuarutta. Ilumut anguneqassanerlunga kiisami parrukkutta. Aap. Ulloq unammiffiusoq nalleraangat suummita piareersimaffiusoq, soorlu Parrunneq eqqarsaatigalugu suut piareersimaffiusariaqartarpat? Assigiinngitsut ullumikkut qanoq timera ippa, suna nerissavakka. Assigiinngitsut nammineerlunga piareersaatigisarpakka. Pingaartittarpara soorlu ullaakkut nerilluarnissara, aamma sinilluarnissara unnuakkut. Taamaalillunga soorlu parrunnissannik nukissakka. Taava aamma soorunalimi attaveqatigiinneq soorlu qanoq ippit, uanga imaappunga, taamatut oqaluutilaarneq aamma taakkua pinngitsoorsinnaanngilagut. Taava pingaarnerpaajuvoq soorlu uanga kissasserluartarnissara aamma. Taamaalillunga nukissaqarneruniassagama aammalu soorlu taakku angorusuttakkakka pissartanngorneq taama taakkua. Pavia, Sarfaq assornerlugu, oqqumukaarnerluguluunniit taamatut Parrunneq qanormita apeqqutaaqataatigisarpa? Sarfaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigalugu maani Nuummi ila ilisimalluarparput, imartarput sarfarnikkaarsuugami tamanna. Isertuukkusukkaluarpakka naamik. Kisianni ila assersuutigalugu ima tamaani unammigaangatta sissarsinerlugu sarfannginnerusarpoq. Taama ilaasa nalusoorlugu avasinaarnerulluta kinguapallattoqarsinnaavoq taamaalilluni. Imaluunniit anorlertillugu soorlu qajartuaraangatta. Ima sungiusarlutaluunniit tassa sissarsinerniartarpoq. Pingaartumik ukua nuunnguit nalaat sarfarnikkaarsuugamik. Tassa nuna sinerlugu tassa ingerlagaanni ajunnginnerpaasarpoq. Sarfaq pingaaruteqaqaaq. Aap, assimi isigisinnaavarput tassa. Nuuk naggersukasinngoraangat ilissiulluni nuannertannguatsiarami. Taassuma nuannersuaq sumiittartoq? Ila tassa qilanaartarpugut niggilernissaanut, kujasumik amerlilernissaanut. Kisianni ilaatigut kujasumik amerlingaatsiaraluarluni malikittarami. Taava malikippallaraangat avalakkusuppallaarneq ajorpugut. Ukua soorlu uani takuneqarsinnaasut malerujorujussuanngortussaapput erniinnannguaq. Taava malerujussuanngoraangatta tassa aatsaat nuannersisarami. Taava ingerlarusaarluni taava uteraangatta taanna kaassalisaarnissaq aamma ila ima sukkasoorujussuarmik ingerlalertoraangat ilaatigulluunniit uligajattoqartarpoq malii allivallaaraangata. Tassa taakku nuannequtigisarpai. Taamalu nuannisaartartusi nunami isiginnaartut najummatsersimaajusaartut. Naappi tassa taamaappoq. Nuannisartaqaagut. Qilanaartarpugut anorersualernissaanut soorlu ippassaraasiit inuusuttortagut avalakaagamik. Assut isigalugu nuannerput. Aamma imaat qajaq illuutaani iserlutik nuannaarneranaat taanna takuneqarsinnaalluni. Talluusimaarnaqaat inuusuttagut. Aap. Tassa unammersuarnissaq qanilliartorpoq. Juaanna, kattuffimmiit unammersuarnissap tungaanut suliassarsi pingaarnerpaaq maani sunaalerpa? Tassa taanna qajaq Ilulissat suleqatigalugu, peqatigalugu piareersaqatiginissaat, piareersagassaasa qulakkeernissaat. Atortussatigut amigaateqanngilagut, annertunerusumik amigaateqanngilagut. Taamaallaat aamma ukua siullermeerlutik unammeqataasussat, peqatigiiffik Qajaq Qaanaaq. Taakkua qaanisartussaanngillatik ikkunik. Taamaattumik aamma taassuma suleqatigiissutiginissaa misiliilerpata qajaq arlaata immaqa atortissinnaassavai naammagisaannik atortitsisinnaasut. Pissutigalugu aamma taakkua Ilulissiartut nammineq qaanisarlutik immaqalu ukioq naallugu qaanniornikuullutik pisariaqartippaa qajartik nammineq atorlugu unammissallutik. Kisianni qajarpassuaqartarpoq, pinngitsoornimia ajornarumaanngilaq taakkununnga inunnut unammisussanut. Ja. Tassa qaannat unammersuarnissaat KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqaqattaartussaavoq. Pissangalluta utaqqiumaarparput aamma taamanikkussamut iluatsitsilluakuttoornersi Pavia Juaanna Angerlarlu. Qujanaq. Qujanaq. Taava maannakkut Tungutaq aamma pulaartoqarmat taanna maanna naggasiutigisussanngorparput. Noah, qujanaq. Ullumi meeqqat ulluat iluatsillugu maani meeqqamik arfineq-pingasunut ukiulimmik Miilu Brobergimik qajartortartoq. Aamma anaanaa Vivi Usi Miilu Frederiksen utoqqatsisarpunga. Taava anaana Vivi Broberg, tassa taakku pulaartorivakka tamassa. Tassa taava siullermik, Miilu illit qajartortartugut apereqqaarusuppakkit qajaq unnummanna sammigatsigu. Qanga qajartortaleravit? 2019-imi. Taamanikkut eqqaamasaqarfiuvoq qanoq ippa qaannamik ikigavit? Imaattoq pissanganalaaq. Taava tassa taamanili qajartortalersimavutit aamma unammeqataasarlutit, suni unammeqataareerpit? Imaattoq. Imaattuusuk. Allunaariarneq. Ilagiikkaarluni. Qassinik medaljeqarpit? Sisamat. Sorliit? Kuultit pingasut ataaserlu bronze. Kuultit pingasuuppata suni unamminermi taakku pissarsiarigakkit? Qajartornermi. Imaattoq. Imaattoq, imaappaarluni imaattorluni. Aap, aamma. Takisuumparruunneq naatsumut ilagiikkaarluni. Tassa taava Miilu aamma aasaq manna qaannamut unammersuartut peqataaniarpit? Ja. Ja, taava oqarfigaarma unammisassaqartutit aalajangersimasuni atilik kikkunuku unammisamaaritit? Niels, Markus, Akutaq, Taani, aamma imaattoq allallu, aamma Qaqortormiut. Aap. Taakku unamminissaat qanoq eqqarsarpit, ajugaaffigissallugu imaluunniit? Pissanganarpoq. Ja. Illit nammineq qanoq eqqarsarpit? Imaattoq. Naluara. Aap. Anaana, illit ernivit qajartortalernerani qanoq tapersersuisarpit? Miilu. Uagut ilaqutariiulluta Malimmut imaattoq sungiusariartalernikuuvugut, Najaa massakkut aamma peqataasalernikuuvoq. Taava tassa taamatut tapersersuigaanni ila aamma ilaqutariit iluanni tapersersueqatinik pingaartorujussuuvoq, taamaappa? Ja, ilumoorpoq. Pingaaruteqarpoq. Aamma tassa Miilu taama aamma ukioqarluni tassa massakkut unamminermi misilittagaqalereerpoq. Ilissi qajartornermut soqutiginninneq sumik aallaaveqarpa? Tassa Miiluminngaanniit aallaaveqarpoq, Miilup kalippaatigut. Aa, ja. Taava tassa taanna qitiuvoq. Sunngiffimmi sammisaa peqqinnartoq. Ja, tassa. Taava tassa aasaq manna aamma unammisussaanerani illit nammineq qanoq neriuuteqarpit susoqarnissaanik? Tapersersussuarput, illersussuarput, qanorluunniit angusaqaraluarpat tassa tulluusumik aqutsigissuarput. Aap, ja. Taava tassa tamaanga piffissaq killippoq pulaarnissinni. Vivi, Miilulu qujanaq tamaanga pulaarassi. Miilu, illit Ilulissani unammersualerussi angusaqarluarniarna. Qujanaq. Taava tassa Maali Hansip illuani toqqaannartumik aallakaatitsinerput tassa tamaanga killeqarpoq. Peqataasunut tamanut qujavugut. Maanngaanniillu Hansip illuanit aamma peqatigiiffiup Qajaq Nuummi illuaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsisinnaasimagamik qujavugut, unnullu naalluarisiuk.